Malo lava le soifua, ese le moni ma le faamaoni o upu o lena pese. Fai mai e le o le taulaga, ia po o le leo tetele o au mea e fai. Ioe. Pe na e faua toatasi le falesa, ia po o le a lava le tele o se mea na e faia, e le ofo ai le Atua. Pe na e foaia foi se $5 miliona i totonu o le Ekalesia, matua le ofo ai lava le Atua. E le o le leo tele la au mea e fai po o le tele o au mea na fai, ae o lou a usitai ma fai. Afai foi e te lauga, e le faapea ua matuai matautia lau lauga ua tele ni agaga ua manumalo i lau lauga, ae afai e le i fai atu le Atua i te lauga na fai atu le Atua e te alu e tapena le falesa, a, e sili atu le faamalieina o le Atua i lou tapenaga o le falesa nai lo lou tu i le pule laa. A, e le o le leo tele la po o le sau mea na fai, ae o lou a, o lou usitai i le mea na fai atu le Atua ia te oe fai. Tele nisi, oi talofa, hey guys, malo le soifua. O la tau alu le tatou lauga ni. Io, e ese le manaia o upu o le pese. Foi e pai o se faamanatu ia ta ita foi lele a. I le tulaga foi e le o le leo tetele o tatou mea fai. Faatalofa atu le aiga pele ia Keriso, amata le faatalofa mai ia, i le faletua ia Mareta, Leuaina Paulo. Ia, o pei lava lea na ou vaai atu o la ua launch le tusi a le susuga foi i le faafeagaiga. O le, I think o le igoa o le tusi o le Triumphant Faith. Ese le manaia. A, ou te le i faitau la le tusi, ae i ai lou talitonuga, o le a faamalosiau ia te oe lea tusi. A, afai o i ai ia se information faamolemole lava i lau susuga i le faletua, Marita ua ta faifeau atu, ia po o fea foi e maua ai lea tusi mo i latou o lo o fia maua se tusi e faitau ai, faamalosia ai lo latou faatuatua. E mafai ona comment ifo i luga o le tatou laupepa ina ia mafai ona i ai se avanoa e maua ai foi i so tatou atunuu lea foi faamanuiaga pe faafefea ona faatau, o le a foi le auala o le a faapea ona mauaina ai. E faatalofa atu ai i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, malo malo le tapena, malo foi le saili, faamanuia le Atua i le galuega, ia aemaise foi ia le tulaga o le tovine o lo o galulue ai. Faatalofa atu foi ia Tupua Lau Laufali Lino, faatalofa atu, malo lava le soifua, faamanuia le Atua, faatalofa atu ia Agalelei Agalofa, malo, manaia, manaia le igoa alii, Agalelei Agalofa, amen. Faatalofa atu foi le susuga i le ia Misikopa, ia, o lo o mafuta mai ma le faletua, ae le gata i lea, faatalofa atu foi i le uso ia Leota, Scotty o lo o faapea ona mafuta mai, faatalofa foi ia Ruta, Emelina, ae le gata i lea le tuafafine faapelepele ia Keriso, Alofa Luau, o lo o faapea ona mafuta mai nei Hawaii. Ia Marie, ia faatalofa atu foi ia te oe, malo le soifua. Faatalofa atu suafa manumalo o Keriso, ae le gata i lea, ia o le aiga o Leitupo family, ia ona e fai sina vave o le alu o lau e le o maua atu ai le toatele o i latou o lo o faapea ona mafuta ma nei afiafi. Le uso ia Simi Amaama, mafuta mai Thomas Harry, faatalofa atu, malo lava le soifua, Soli Petaia, ia malo, malo viia le Atua nei afiafi. Rita, malo lava. Ia ke ua le maua, ke ua lau lau la uma lenei po o lau tatou igoa. A, ae ese le manaia o le lau o tou igoa, ia nei foi afiafi se i tatou talatalanoa ai. Ua tou vaai mai ua sui le faiga o lau nofo, o lea ua ou tau mamao mai tua ma le tatou screen. Lona uiga, o le afiafi nei, o lea ou te fia talatalanoa atu ia outou. Ioe, atonu foi e i ai se taimi, ia tatou o i le upu a le Atua. Ae se i tatou talatalanoa muamua, o a mai outou, o a mai le tou savaliga faaleagaga i lenei foi afiafi, aemaise foi, Toli, o a mai alii se tala alii o le tatou anapogi alii ma le tulaga o le tatou tuuina atu i le Atua o Samoa, a o e anapogi, o e tatalo mo Samoa. A, nofonofo lenei afiafi, fealuai foi lenei aso ma ou mafaufau. E ese le taua o lo o tatou talanoa i le mataupu o le faatuatua. Amen. Ae o lenei aso, ia e pei ona fai atu o le faatuatua o le mataupu e tatou te foi ai i le tele o taimi tatou te talanoa ai, ona o le tele ia o vaega o le faatuatua e ao ona tatou talanoa ai. Ae mafaufau lenei afiafi e tatou te talatalanoa ma toe o a mai lau savaliga faaleagaga. Ioe, ua i ai le isi taimi e alu lava tatou aoaoga, a o le a tiai lava nisi vaega, o a mai oe, o a mai ia, ia le tulaga o i ai lau savaliga, o i ai se aoga o le tatou aoaoga, o i ai foi se faamalosiau mo oe ma lau savaliga. Mea muamua, Na ona ou toe faamanatu lava lenei afiafi pe o se mea o loo i lou loto. Ia toe faamanatu o ai oe, o ai oe iā Keriso, ona o lo o tatou i ai i le vaitau i le soifuaga. Ua fai na magalo ia te i tatou o ai tatou iā Keriso lo tatou valaauina, aemaise foi ua tatou le gata i le ua amata na aafia foi tatou i le tulaga o le a, ua tatou ola i le siosiomaga o le saoasaoa o le faateno kolosi ma le tulaga o lo o i ai le tatou folauga. Ua amata foi lafo mai le tala a le Tusi Paia fai mai, aua ne i o tatou uiga faatasi ma lenei lalolagi, do not conform to the pattern of this world. E ala ona ou amata atu faapea, ona, ia, ua tatou vaaia foi le tulaga o lo o i ai si tatou Malo Samoa, a o talia foi, ia, po o ai lava o le a faapea ona tulai mai i le foe o Samoa i le isi 5 tausaga. Ua tatou vaai ai foi, so le matuai o luga o nisi o ata uo luga o lau timeline, fai atu lau tala, e le gata o upu, ua talafo, o vaega, a o tagata o le toaaga ia e tatalo, o le toaaga foi lele e o i le lotu, you know, a o ke faitau lau tala, e faitau atua ni pou, sole, matua ou le iloa, o le uiga o lau tala, e ao ona toe faamanatu, o ai oe? Amen. Atonu te ufa mai, e le a sau ia feau keve i lena mea o au a mo manatu. O lau a galuega, matou le au o whanau ia ma auauna a le Atua, o le toe faamanatu, o le toe tuualalo atu, ia po o a lava, you know, fai nisi o adjustment foi lele, you know, vaai oe, vaai lou soifua. Aua ne i avea mea e tutupu i le lalolagi po o le pattern of this world, o le a avea lea ma mea o le a, o le a e conform mai fua oe ia, a ua complain tagata o le lalolagi, e leai se mea la e complain atu ai ma oe ia. Right? Ah, e manatua foi o le lalolagi lava ia, o lo latou lava tofi, o le a, o le latou lava uiga e masani ai, o le complain. Ah, e complain faasoloatoa. A lea la la a complain atu ai ma oe ia. Ah, ia, o le o uiga o le lalolagi. Ah, taumafai ua tatou vaai foi i le gata o le faitio, o le complain i le Malo, o tagata. Atonu e sao. Right? Atonu e sao ia ni faitioga ma tulaga lei nei. A ou te manao e ta'u ia te oe, e le o oe lenā iā Keriso. Se a, ua i ai le tagata fou iā Keriso, le tagata la lenā, lea ou te toe talatalanoa foi, toe faamanatu ma talanoa atu i le tagata na iā Keriso, e toe faamanatu. A, o le a lava le tulaga o lo o i ai ia le olaga o Samoa ma le mea o i ai le faigamalo ma mea lenei, aua, aua ne i maluelue ai lou tagata faatuatua, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. A ua faitio tagata o le lalolagi, ae a, aua e te faitio oe aisea, ona o oe o le atalii o le Atua. McKevin, o lea i ai la'u right. O la'u aiatatau. Yes. O le toatele o tagata o lai se oli, ona o le latou aiatatau. Tasi lava le tatou aiatatau lea i le taimi nei, fua mai o i latou uma ua latou talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, ua ia avatu ai o lea manuia i le Faa-Peretania fua mai, for those who accept Jesus as Lord and Saviour, He give them the right. The right. Tasi lava le aiatatau lea tatou te manuia ai, o le aiatatau o Iesu Keriso. Afai la na e te fai mai, o lau aiatatau lea ou te, lo tatau lava ona ou tautala i mea o lau aiatatau. No. O le aiatatau a tatou e iā Keriso. Na ona se toe faamanatu, toe taulogologo atu foi ia te oe, ona o la matou na pitolaau. Atonu e le famous ai la matou i le ituaiga mea na o le fai atu foi lele, pe popular ai se isi i le fai atu, you know, e tuu le mea lea, tuu le mea lea. Faigata lana o lo o soifua le Atua, na tofia foi ia auauna a le Atua o faiaoga o le Tusi Paia e a, ona e fai mai o le a, o i latou ia la i luga o le a, o le fale vaai. A vaai atu o i ai se mea ua tupu, logo le nuu, ma ili le pu. Right? A lelei na ili le pu, ea, o le a laveaia le nuu. Ae a ili atu le pu ae le lelei e papasi le mea, ona laia, e le a, afaina uma le nuu. E tatau la ona ili lelei le pu. Pe logo lelei le nuu, ona o la ua sau le fili. O le galuega lena a le aufaigaluega a le Atua, ia po o le matou lena pitolaau, e le, ia aua e leai se matou mea e maua ai. A, i le uiga o lau tala, e tauia matou i le Atua. A o le uiga o lau tala, e ala ona talatalanoa atu faapea, toe faamanatu ia te oe, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. You are precious in His sight. E, e tāua oe i le Atua. A, foi mai le tala a le Tusi Paia, o fanau a le Atua, e taitaia i latou e le agaga o le Atua. O lea ou te taumafai au e vavae eseina mai oe mai le lalolagi. Aisea? Fai mai le tala a le Tusi Paia, Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Afai lava e i ai le pattern o le lalolagi lenei, le uiga o lau tala e i ai le pattern, e tatou te omai le lalolagi lenei, o la lava ua i ai tagata faitio, o la ua i ai tagata loto leaga, o la ua i ai tagata i nou upu leaga, o la ua i ai tagata gaoi. O tagata uma ia tatou te omai le lalolagi, ua leva ona i ai. Aisea? Ua leva ona i ai le tiapolo. O le pattern la lena o lea i le lalolagi. Fai mai laia o le Tusi Paia, aua tatou te conform i ai, ae transform. Amen. Aua le conform, ae transform. Aua le vaai atu o la ua faitio ifo faapea o se tagata e te fiafia o lau fan foi lele, e faitio loa le tagata nga, e oso foi mo oe ia lagolago lana ia faitio, oi sori, alu atu lava lea o lau faitio ke, a la e sisila fofoga o Ieova. Te toe tau atu ia te oe, e silasila Ieova i o tatou ala uma. Aua ne i galo, o lo o silasila Ieova, o tatou ala uma e faamasino ai oe e le Atua. Kevin, lauga mai le faatuatua ou te fia faalogologo ai. Hi. Leai, e ke le o fia lauga le faatuatua i le afiafi nei, o lea ou te fia talatalanoa i le mataupu lea. O lea ou te fia talatalanoa i le vaega lea, ona e taua mo le tatou savaliga. Amen. O le tulaga o le tatou savaliga, o ai oe i le Atua. Tatou tatalo. Le Atua le matou Tama o sauni e talatalanoa i lau upu nei afiafi. Tatalo i lou agaga se i e fesoasoani, aumaia upu i lou gutu, Tama, e talatalanoa ia vavae eseina lau fanau mai mea o lo o tutupu lenei olaga, lenei olaga o lo o matou i ai. Galue lou agaga, aoao, aoai ma faatonu mai la au afio lenei afiafi i o matou maua le upu o le poto, ona o Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia. Ia, e ese lou fia talatalanoa i mataupu ia ona e, o le Atua, ua uma ona ou talanoa i le isi vaega, o le Atua e le o se Atua o le HRPP, e le o se vaega, e le o ia o se sui faavae o le HRPP, e le o se Atua foi o le FAST, ma e le o ia foi o se, o le a foi, o se Samoa, o le Atua e le o se Samoa. Ia, o le Atua, o ia na faia le lalolagi, o la e i ai tonu Samoa. O le Atua, o ia na faia uma lava tagata, le o fai le latou Vaega Faaupufai. Ha, ia, vavae, vavae ese mai tatou ia mai, ou te le o fai atu la, o se isi tulaga ua alefa mai nisi. Kevin, o lea tatou te i le lalolagi, e ao foi ona faia mea o le lalolagi. Ua i ai le Malo ua uma ona sau Iesu e aumai, o le Malo la lena mo oe ma au. O le Malo la lena, lea ou te talatalanoa atu au ia i tagata o le Malo o le Atua. Amen. Aua ne i pisipisia fua oe leaga o le upu a le Tusi Paia, fai mai e aua ne i e pisipisia mai le lalolagi. Yes. Fai mai aua ne i pisipisia mai lau amio mai le amio o le lalolagi. Amen. Lona uiga, afai e faitio le lalolagi, leai se mea la a faitio atu ai fua ma Kevin. Amen. Afai e fai mea piopio le lalolagi, leai se mea la a fai mea piopio atu ai ma au. Fai mai le tala Tusi Paia, amuia le tagata e le savali i le filifiliga e amio leaga. La e faaamuia le Tusi Paia. O lona uiga, o le taimi lenei, tatau ona e tūtū-a-ai, ona e oo foi ia i no tatou uma lava, e i o tatou manatu foi ia e faapea, you know, it is alright e, e fai faaali o tatou manatu. No, it's not alright. No, o la e faafofoga Ieova, le Atua o lou Tama. O i lea te, le, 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 le la a tatou talanoa ai nei, ona fai mai le Tusi Paia, o fanau a le Atua, e taitaia i latou e le Agaga o le Atua. O ai le fanau a le Atua? Fai mai, o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua ia te ia, ua ia avatu i ai o lea manuia, e taua ai i latou o fanau a le Atua. Ua uma la na aumai e le Atua ma taufanauina oe, fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, o tatou tino o le malumalu lea o le Atua, o la e nofo i totonu le Atua. O lea la e nofo le Atua i totonu ia te i tatou, o tatou o le malumalu, o la e i ai i totonu le Atua, a o lea lava tatou te le o amanaia ona e i ai le taimi e galo ai ia te oe. Galo ia te oe ona e i totonu ia te oe le Agaga Paia. O lea la ua fai lava o lo tatou a, a foi no, tu ma aga e pei ona masani ai, ma upu tatou te tautatala ai, ma uiga foi ua tatou i ai i uiga o le lalolagi, ae galo o lo o i totonu ia te i tatou le Atua. Na ona toe faamanatu lenei afiafi, hei, o na i totonu ia te oe le Agaga o le Atua. O ai se a le fefe? O ai se a le matau? Amen. O lo o i totonu ia te i tatou le Agaga o le Atua. Na ona toe teuteu lava o le tatou savaliga faaleagaga. Amen. Haleluia. I le tatou atu muamua i le tusi a Haleluia. Tou ia Roma, a, ko e amata mai ia Roma le tatou savaliga. Tatou o le Roma e 10 ma le Haleluia. Roma e 14. Amen. Leai, tatou o le Roma e 8. Ah, koe foi mai sia o lau pepa i kua ifo. Ah. Excuse me. Fai mai le tala a le Tusi Paia, Roma e 8, Auā o i latou uma ua taitaiina e le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. E i ai a le fanau a le Atua. E le o tagata Samoa uma se fanau a le Atua. E le o se fanau a le Atua le FAST. E le o se fanau a le Atua le HRPP. Pau lava le fanau a le Atua, o tagata e taitaia e le Agaga o le Atua. Afai o i ai ni tagata i totonu o le FAST o taitaia e le Agaga o le Atua na talia Iesu, o fanau na a le Atua. Afai o i ai nisi i totonu o le HRPP, o fanau na a le Atua. Afai o i ai foi ni tagata i totonu, tagata Samoa, o fanau na a le Atua, na o i latou lava e taitaia e le Agaga o le Atua, o fanau na a le Atua. Se i e fesili ifo lava oe la ia te oe, examine yourself, na taitaia oe e le Agaga o le Atua i lenei vaiaso? Ona o fanau a le Atua e taitaia e Lona Agaga, o upu e tautala ai, o mea na te faia, e mai le Agaga o le Atua. Amen. Hallelujah. Fai mai le fuaiupu 15, Auā ua outou le maua le agaga o le pologa e toe fefefe ai, a ua outou maua le agaga o tamafai, tou te valaau atu ai, Ava le Tama e. Aleluia. O lo o molimau mai lea lava agaga i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. Amen. I le fuaiupu e 26, fai mai, E faapea foi le Agaga ona fesoasoani mai i lo tatou vaivai, auā tatou te le iloa mea tatou te ole atu ai ma le tusa, ae peitai o le Agaga e fautua o ia mo i tatou i le oi e le mafai ona talatalaina. Amen. A o le suesue i le loto ua silafia e ia le finagalo o le Agaga, auā o lo o fautua o ia mo le Au Paia e tusa ma le finagalo o le Atua. O le Agaga Paia, o ia lea o lo o fautua mo le atalii o le Atua. O le Agaga foi o le Atua o lo o totonu ia te oe, fai mai le Tusi Paia o tatou o le malumalu, o la e nofo i totonu ia le Agaga Paia. O le Agaga Paia, e le mafai na tatalo le Agaga Paia e aunoa ma se tino. Na sau le Agaga Paia i le lalolagi lenei na auina mai e le Atua i le lalolagi lenei. Na sau la, e le mafai na tatalo. Aisea? Ona e leai se tino e tatalo ai, ona o le lalolagi lenei, o le lalolagi o le tino lea. Ona sau lea o le Agaga Paia, ua sue le tino o le tagata e nofo ai, ina ia mafai ona tatalo. Mea na e ala ai na fai mai le Tusi Paia, O outou o le malumalu. Fai mai Iesu, O le fale o lou Tamā, o le a? O le fale tatalo. Fai mai Iesu, O le fale o lou Tamā, o le fale tatalo. O la e talanoa la Iesu i le feagaiga tuai, o la e talanoa i le temple, ia po o le fale lea na fausia e lima o tagata. Lea la na faia ai ia mo mea o, o, o tapuaiga. A ua atu tagata fai ai a latou faatau a foi no a mea a fa a fefaatauaiga. Yeah, that's the right word. Fefaatauaiga. Ua atu la tagata, ua fai a latou fefaatauaiga i le fale o le Atua. I le feagaiga tuai, ua outou manatua le tala na foi mai ai Iesu, foi mai, ou te a kalepeina uma i lalo o le fale lenei, ae ou te toe fausia i aso e tolu. E le, e le tolu, tolu. Ah, foi mai Iesu, na te toe fausia i aso e tolu. O le a le mea la e talanoa Iesu? La e talanoa i lona tino, o se a? O le malumalu. O lea, o le malumalu la le feagaiga tuai, o le fale lea. A o le malumalu le feagaiga fou, o lou tino. O oe, lea na fetalai ai Iesu, foi mai e a, e, o, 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 ou te faaleagaina le fale lea, ae ou te toe fausia i aso e tolu. O le a le mea la e talanoa Iesu? La na talanoa i lona maliu ma lona toe tu mai, o lona tino, o le malumalu lea o le Atua. Amen. O lou tino, o le malumalu lea o le Atua. Ae fai mai Iesu, o lou tino, Fai mai o le fale o lona tamā, o le fale tatalo, e tatau na tatalo. A, o oe la o le fale, a oo la ina sau le Agaga Paia, e sau le Agaga Paia e alu i totonu e nofo ia te oe, ona tatalo lea o le Agaga Paia. O oe la o le fale e faaaoga e le Agaga Paia, e tatalo ai le Agaga Paia. Lea tatou talanoa ai i. Amen. Si tatou toe foi mai i, ae se o alu atu muamua e, There's a verse o te mana'o e, e aumai muamua tatou te tilotilo ai, ina ia mafai ona, I think 1 Corinthians 14, I believe it's verse 14, no? Fuaiupu 14. Amen. O lea ou te talanoa i, o lea la ou taua ai gagana eseese ia atonu o le a sa ou talanoa muamua i le mataupu lea ou te fia aumaia ona a tatalo le Agaga Paia, e tatalo i gagana eseese. Ah, speaking in tongue. Ae ou te fia talanoa i ma aumai se vaega e vali ai se ata, ina ia e iloa le tāua o oe, o oe o le malumalu. Aua e te faaleagaina le malumalu o le Atua. Fai mai le fetalaiga a Iesu, Jesus, fai mai, e le o mea e, e alu i totonu o le tagata e leaga ai, a o a? O mea e sau mai totonu o le tagata. O a mea e sau mai totonu o le tagata, o fea e sau ai? E sau mai le upu, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le mea e tumu ai le loto, e tautala ai le gutu. Amen. O le tagata la i totonu, o i nā lea, lea, po o i la i totonu o oe, o lea e nofo ai le Agaga Paia. E le o vaaia o tatou mata, by faith, tatou te talitonu ona o lea na fai mai ai le upu a le Atua. Fai mai la ia, o le tala a Paulo, fai mai, Auā afai ou te tatalo i le gagana ese, ua tatalo ai loʻu agaga, a ua le fua mai ni fua e loʻu mafaufau. O le uiga o le tala a Paulo, fai mai, a oo ina tatalo, e, e, e tatalo lona agaga, ae le malamalama lona mafaufau. O le mea lena e tau o le tatalo i gagana eseese. O le a? O le tatalo ae le malamalama ai le mafaufau. E le o le tatalo ai faapea o kākou, kākou Samoa. A tātou o mai nei, ae ke o kākou kau kakala faa-Peretania. That's not speaking in tongue. O la e te tautala i gagana e te iloa. O la la e malamalama lou mafaufau. Amen. O le tautala la i gagana eseese lea e talanoa ai Paulo. E ala ona ou manao e aumai le verse lea, tatou o le faa-Peretania. For if I am praying in a tongue, my spirit is engaged in prayer, but I have no clear understanding of what is being said. Tatou o i lalo i le, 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 le version mulimuli, Amplified version. This is my favorite version i le fuaiupu lea. Fai mai, For if I pray in an unknown tongue, my spirit by the Holy Spirit within me. Lau toe faitau atu fai mai. For if I pray in an unknown tongue, my spirit by the Holy Spirit within me prays, but my mind is unproductive. It bears no fruit and helps nobody. Amen. Fai mai le tala a Paulo, a ou tatalo i gagana eseese, o la ua tatalo loʻu agaga i le fesoasoani a le Agaga Paia. So when you pray in tongue, your spirit pray by the unction ne avatu e le Holy Spirit. Ah, ia, pei ona ou faaaogaina le faataitaiga i se, i se taimi. A o so lau laitiiti, e tele na tago lou tinā foi lele la, la sauni e moe, ia, o la foi e fai e tele o matua nei taimi. Tago la lou tinā foi lele fai mai ia sa nofo luga fai le lotu moe, ia nofo loa i luga, lau te laitiiti I think I was 4, a lena taimi, mai le tala a lou tinā, ia le Atua, ia ou fai atu au, le Atua, puipui mai matou, ia puipui mai matou, foai mai meaai, foai mai meaai, ia, a, o lea la e, o lea la e fai e lou tinā le tatalo, a o au la e faataitaia le tatalo, o au la e faaleoa le tatalo, a o lou tinā la e aumaia le a, ia upu. A, e faapena foi la ia le a, ia le mea e tau o le tautala i gagana eseese po o le speaking in tongue totonu o le Tusi Paia. O ai? O lou agaga la i totonu o lau tatalo, a o le Agaga Paia la ua avatua le unction po o la ua avatua upu. E le malamalama la lou mafaufau, ae malamalama ai la le Atua. Aisea? O la ua tatalo le Agaga Paia, o la ua sau le Agaga Paia e faaleo atu le tatalo o oe. Se vaai le tau, fai mai le tala le Tusi Paia, o ia o lo o fautua mo i tatou. Tatou ola i le Tusi o Roma, atonu o na ua e maua mai le ata lea ou te tau valia atuga, ae manu tatou te le i o atu i le Tusi o Roma. E tau faamalamalama. Roma lona mataupu e 8, e fuaiupu e 26, fai mai, E faapea foi le Agaga ona fesoasoani mai i lo tatou vaivai. Lea na ou talanoa i le, i le, i le aso lua, i le mataupu o meaalofa a le Agaga Paia. Sa ou mention-ina ai se vaega i le mea e tau o le word of knowledge ma le word of wisdom. Word of knowledge ma le word of wisdom, it's not wisdom. ʻAʻole a, word of wisdom. Word of knowledge is not knowledge, it's the word of knowledge. E i ai la le meaalofa a le, a le, a le Agaga Paia, e mafai ona ia te oe le poto mai le Atua. Ae o le meaalofa a le Agaga Paia, o, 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 e, e, e gata la lou poto, pe e gata le poto na avatu ia te oe, ae o le meaalofa la lea, it's supernatural. A, o le mea e le tatau ona e iloa, a ua iloa e oe. A, pe o le word of knowledge, o le mea sa le iloa e oe lea, po o le a lava se tagata e, e te le o malamalama i le, i le mea na tupu i lona ola ma lona soifua, peitai, e iloa e le Agaga Paia. Ona avatu la ia e le Agaga Paia le knowledge lena ia te oe, e faailoa atu ia te oe le mea e le, e, e le i taua atu se isi ia te oe. That's a word of knowledge. It's not prophecy, it's a word of knowledge. Ah, o lea foi na ou talanoa i le word of wisdom, but that's supernatural. O le mea la lena, e supernatural po o se, o se mea faaleagaga e, e, e le natural. Ah, faapena foi la le faith, la e talanoa le Tusi Paia, a special faith, a great faith. Ah, o la la e talanoa, o le gift, o le meaalofa a le Agaga Paia. E i ai la le tatou limitation i mea uma lava. E i ai lou limitation i, lou, i le mea e te iloa, e i ai le limitation o le tagata i lona poto, o lona atamai, e oo foi i lou faatuatua, your faith. E i ai lona limitation, e i ai le mea e gata ai lou faatuatua. Ona aumai laia e le Agaga, sau lea o le Agaga Paia, le faith o le Agaga Paia, le faatuatua o le Agaga Paia, o i ina foi la e a, e sii ai i luga le laasaga o lou faatuatua, ua sau le Agaga Paia operate, a ua, o la ua gata lou faatuatua, gata lou wisdom, faaaoga lea, le gift of the Holy Spirit, gata lou, la, la, lou, lou knowledge, faaaoga lea, ia, ia le knowledge o le Agaga Paia. O meaalofa uma lava la, e i ai lona limit, a o le Agaga Paia, e leai sona limit. Lea la e talanoa ai le Tusi Paia i meaalofa lena. E oo foi pe a o tatou tatalo. Ua e tatalo i se mataupu ae ua, ua, ua uma au upu e ke le iloa po o le a le finagalo o le Atua. Have you ever prayed a ua e le iloa pe loto ai le Atua, pe le loto ai le Atua? Agaga uma ifo lava a tusa ai mo lou finagalo. E te le o iloa po o le a lona finagalo. Ua tupu le mea na ia te oe. Yes! Tupu foi ia te au. E i le taimi o lau tatau tatalo, a ua ka le iloa po o le finagalo lea o le Atua, pe leai. E te le o mautinoa. E Amen. Ua, ua gata lo tatou iloa, ua, ua e faaupuina la le Tusi Paia, ua tatou vaivai ai i ina. A, lea la e fai mai le fuaiupu lea, e faapea foi le Agaga ona fesoasoani mai i lo tatou vaivai. Le mea ua, ua, ua vaivai i tatou, ua vaivai i le faatuatua, ua vaivai i le, i le poto, vaivai i le knowledge, ua vaivai i le, i le, i le, i le, i mea uma lava ua, ua le oo ai se, so tatou taumafai. Amen. E oo foi i lou iloa o le Tusi Paia, ua e le iloa. Ua gata. Amen. Fai mai loa le Tusi Paia, auā tatou te le iloa mea tatou te ole atu ai ma le tusa. Ae peitai, o le Agaga, e fautua o ia mo i tatou i le oi e le mafai ona talatalaina. Amen. Hallelujah. Help me here, Lord. Ua uma lou vaivai, ua e le iloa po o le a le finagalo o le Atua i lenā mea o le a e tatalo ai. Ah, o la lava e ke kau tatalo, oi le Atua ka ke le iloa. O lea ou te talanoa i le speaking in tongue, right? O le Agaga Paia, fai mai le tala Tusi Paia, e fesoasoani mai le Agaga Paia mai, mai le mea ua tatou vaivai ai, auā tatou te le iloa, mea tatou te ole atu ai ma le tusa, ua tatou le iloa, pe tusa le tatou tatalo ma le finagalo o le Atua. So e mautinoa, afai e te le mautinoa, e le faafofoga la le Atua. A o lea ua fesoasoani mai le Agaga Paia, fai mai laia, ae peitai, o le Agaga e fautua o ia mo i tatou i le oi e le mafai ona talatalaina. O le oi, ia, ia faigofie lava, ua, ua i ai se isi ua tago, ae tago e kuʻi le ōō o se isi, a, tau lava le kuʻi le ōō e faalogo loa le a, Ooh! Pei o la e oi foi le kiga, a. E pei e tau faapena la le mea tau o le oi. A, o le tagata foi lele o la e groan. A, o la e oi. Ua i ai se taimi ua mamafa ai se mea i lou loto? Ua mamafa se mea i lou loto ae e te le o iloa po o le a lenā mea e mamafa. Tupu i te tele o tatou. Sometimes you wake up in the morning, e, e ese lava lou lagona. Ua e faalogo ifoga, ua i ai le mea la e mamafa i lou loto, ae e te le o iloa po, po o le a. E mafua ona ou faia le tala lea, e ese le taua. E, e, a mamafa loa la lou loto, manatua foi le Agaga Paia e fesootai i lou loto. O lona uiga, e i ai le mea la e manao le Atua e tatalo, pray it out. E te le o iloa po o le a. Tasi lava le auala e tatalo ai, praying in tongue. Fai mai le tala a le Tusi Paia, a e tatalo i gagana eseese, ua e tataloina mea lilo. So o se taimi lava e tatalo ai le Agaga Paia, e mautinoa lava o la ua tatalo e tusa ma le finagalo o le Atua. Now you pray according to his will. Why? Because o la ua tatalo le Agaga Paia. O le Agaga Paia, o ia na te iloa mea la i totonu o le Atua ma le finagalo o le Atua. He is the only one na te iloa le finagalo o le Atua. E le iloa e lou tamā ma lou tinā ma le tou faifeau ma, ma au, ou te le iloa. Ou te le iloa po o le a le finagalo o le Atua mo oe. Tasi le tagata na te iloa o ai? Na o le Agaga Paia. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e fautua o ia mo i tatou i le oi e le mafai ona talatalaina. Fai mai laia, a o le suesue i le loto, ua silafia e ia le finagalo o le Agaga, auā o lo o fautua o ia mo le Au Paia e tusa ma le finagalo o le Atua. O le Agaga Paia, o lea ua tatalo, a e tatalo i oi gagana eseese, o la ua tatalo le Agaga Paia. Ua e vaai se Agaga Paia ae oi? No. Ua la e faapea nisi a latou faitaua fai mai, ui lona uiga o le Agaga Paia la e oi na ia. Sa e vaai i ai? No. A ua e vaai i le tagata o la e tatalo? Yes. Ona e le mafai na ona, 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 ona groan le Agaga Paia e, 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 afo, e aunoa ma se tino. E manaomia le tino o oe e groan ai le Agaga Paia ma tatalo ai le Agaga Paia. Why? Ona o oe o le malumalu o le Atua. O oe o le fale tatalo o le Agaga Paia. E sau le Agaga Paia e a? E tatalo atu ai le finagalo o le Atua. Ona e le mafai ona tatalo le Agaga Paia e aunoa ma se tino. Amen. Lea la ua maua le tino o le Agaga Paia, o le, o le Agaga Paia e galue ai, tino o oe le te maimoa mai. Amen. O lea la ua e tatalo i gagana eseese po o la foi ua, ua e, you know, by faith, a, o lea ua e tataloina atu la lea, ia, fai mai o i latou uma lava, ke iloa le tagata uma lava latou te talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, o latou e latou te agavaa uma lava i le mea tau o le papatisoga o le Agaga Paia. O le amataga o le Ekalesia Metotisi, EFKS, even the Catholic, o tagata na latou amata mai i le sauga o le tatalaaga o le Ekalesia, they all praying in tongue. Na latou tatalo uma i gagana eseese. Afai e te le o iloa, alu e suesue le, ia le a foi, i le talaaga o le tou Ekalesia, po o ai tagata na faavaea mai. But I'm telling you, sa amata mai, sa tatalo i gagana eseese. Ae aisea ua le toe faia i totonu o Ekalesia? Le gata ua sui le aoaoga, ua le toe tautala tagata i gagana eseese, o le mea la lena, ua le o toe, ua le o toe i ai se poto ua toe faaalia e le Atua. Aisea? Ona ua le amanaia ma ua leai se avanoa e tatalo ai le Agaga Paia, ua so o se taimi lava e tatalo ai le Agaga Paia, 100% o lau tatalo e faafofoga ai le Atua. Aisea? Ona o le Agaga Paia na te iloa le finagalo o le Atua. Amen. Le talanoa i Paulo i. O le tasi la lea o fuaiupu e fiafia tele tagata e quote, o le fuaiupu e 28, out of context. O le fiafia o tagata e sii le fuaiupu lea, ae ese lava lona uiga. Fai mai le fuaiupu lea, le fuaiupu e 28, ua tatou iloa foi, e galulue faatasi mea uma e lelei ai i latou o e alofa atu i le Atua, o e ua valaauina i lona finagalo. O ai e galulue ai mea uma? Yeah, let me give you a straight answer. O la e, e galulue mea uma i le tagata la sa tatalo i gagana eseese. Le tagata lea sa tataloina e le Agaga Paia lona le finagalo o le Atua e faatatau ia te ia. Pau lena o le tagata e a, e galulue ai mea uma. E le o mea uma e galulue uma i tagata, no. I totonu o le setting o le tusi, mai le fuaiupu e 26, mai lava i luga o le amataga la e talanoa o fanau a le Atua, e taitaia i latou e le Agaga o le Atua. O i loa, o i loa, i te i ua faapea nisi i le taimi nei, ia, ua e vaai ai, o le finagalo o le Atua la ua faapea ai Samoa, finagalo o le Atua la e faapea ai Samoa. The question, really? Amen. Hallelujah. Pau lava lea o le mea, pau lea o tagata, le i totonu o le Tusi Paia, e galulue ai mea uma. Afai ua tupu ni faigata i lou olaga, it's for your good. O le a lava le mea e tupu, it's for your good. O le mea e lelei mo oe. Aisea? Pe afai o oe o le tagata o lea e te tautala i gagana eseese, o lea e tatalo le Agaga Paia mo oe. Fai mai laia, ua tatou iloa foi, e galulue faatasi mea uma, e lelei ai i latou o e ua alofa atu i le Atua, o e ua valaauina i Lona finagalo. Amen. O i latou o e alofa i le Atua. Amen. A o i foi ua tatou iloa ai, o ai e galulue ai mea uma? O tagata o lo o tatalo ai le Agaga Paia po o la e faaaogaina e le Agaga Paia o latou fale po o latou malumalu, o latou tino e tatalo atu ai i le Tama. Amen. Fai mai laia, auā o e na silafia e ia anamua, na ia tofia anamua foi, ia foliga i latou i lona alo, ia foliga iā te ia, ina ia avea o ia ma ulu matua o le au uso e toatele. O e na tofia anamua e ia, ua valaauina foi i latou e ia. O e ua valaauina e ia, ua taʻu amiotonuina foi i latou e ia. O e ua taʻu amiotonuina e ia, ua faamanuiaina foi i latou e ia. Amen. O la lava e talanoa i le fanau a le Atua. o latou o fanau a le Atua e taitaia i latou e le Agaga o le Atua. O fanau foi la a le Atua e tatalo ai le Agaga o le Atua ona o latou o le malumalu. I le lalolagi lenei, ina ua e sau i le lalolagi, i le amataga o le foafoaga, fai mai le tala a le Tusi Paia na fai ai e le Atua, fai mai, ta, omaia tatou faia le tagata i lo tatou faatusa. Amen. O lona uiga, na i ai le taimi na fogo ai le Atua, le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. You know, let's use that illustration for now. Ah, sa fai la le fono a le Agaga Paia ma le Atua. This is a New Kevin translation. Te le mo tonu Tusi Paia. Ai, a lo te tango ia New Kevin translation e la alu atu a. Ai la sa fai se fono a le Atua Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Le na fai se latou fono ona fai mai, tatou faia le tagata i lo tatou faatusa. O lona uiga, ai la na fai mai le Atua, ina ua fai e le Atua lana plan po o lana foafoaga atoa, ona o le upu a le Tusi Paia, fai mai na ia iloa oe, ae le i faia le foafoaga o le lalolagi. Which mean, na iloa e le Atua e fanau Kevin le aso 30 o Setema i le tausaga na fanau ai. Na iloa ala e le Atua e fanau Kevin. Ae le i faia lena e le Atua o Eva ma Atamu. Ona na fai mai le Tusi Paia, na iloa oe e le Atua, ae na te le i faia le foafoaga. So o lona uiga, ua uma na plan out uma e le Atua tatou ola uma, e leai se isi na te'i i le Atua ina ua fanau mai le lalolagi lenei. E le i faapea na e fanau mai, ae te'i le Atua fai mai, oi, sole, sa tatau na kama si, si, sia foi, a lea vaai ua, ua laua mao vai laua, sa tatau na kama a o le kenge sa tatau na fai ai. O ke le iloa. Leai, tusa na fai e le Atua, na iloa e le Atua o oe o le tamaitai. Na iloa foi e le Atua o oe o le alii. E lua la foafoaga a le Atua na fai mai lava le amataga, na ia faia ai Adam and Eve. E le o Adam ma Steve. Right? Mai lava la i le amataga, na iloa uma e le Atua ia tatou uma ma le tatou foafoaga. Na iloa e le Atua fua mai na te iloa le amataga ma lou gataaga, na te iloa foi le aso e te oti ai. Ua iloa uma la e le Atua. O le mea lena ua ala ai na taua o ia o le Atua. Ioe, ua foi na te iloa uma mea uma. E leai se mea e fou i luma o le Atua. Ina ua faia la le foafoaga, na i ai le peleni a le Atua mo Kevin, i ai le peleni a le Atua mo oe. Mo oe a ia. Ina ua fai la le fono, ma le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia, tatou faia le tagata i le faatusa. Ona tago loa laia o le Atua, faataitaiga, ai na faapea mai le Atua, ia o le, o le, o le aso lea o le a fai ai le mea lea, o le aso lea e fanau ai Kevin. A, a ua uma la ona faapea atu o Iesu na iloa e Iesu o la la maliu ia, a, la la pau ia Atamu ma Eva, ai na iloa e Iesu i le taimi na, faapea atu loa Iesu, okay, a oo la ina, ina agasala ia Eva ma Atamu, ia ona ou alu loa laia ou te maliu. Ke maliu ina ia mafai ona faamagaloina agasala a Kevin. A, a la foi fai mai le Atua ia le Tama, ia okay la, o, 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 a, o Kevin na, o lau pelegi la lea le olaga o Kevin. Ou te manao iā Kevin na te faia le mea lea, na te faia le mea lea, na te faia le mea lea. O la la e faalogologo le Agaga Paia. Ua foi o ia o le Atua. La la e faalogologo o ia o le Atua le Agaga. La e faalogologo uma lava i le pelegi a le Atua e faatatau iā Kevin. Ina ua sau la Kevin le lalolagi lenei, ina ua fanau mai Kevin e tusa ma le finagalo o le Atua, e sau la Kevin, e, e, e le o iloa e Kevin po o le a le polokalame a le Atua, e le iloa e lou tamā, e le o iloa e lou tinā. Ae a? Tasi lava le tagata na te iloa. O ai? Na o le tagata la sa i ai i le amataga o le foafoaga. Ua na o le Agaga Paia, o ia o lea na ia iloa le foafoaga, ma lana faalogo i le a? I le plan a le Atua le Tama e faatatau i mea uma lava. Amen. Tatou ola tusi lea. Vali toe se ata e te malamalama ai. Fai mai le tala lea a Paulo, fuaiupu e 6, fai mai, Ae matou te tautala atu i le poto i e ua uma ona aoaoina, ae le o le poto o lenei lalolagi, po o le poto o alii o lenei lalolagi ua faaleaogaina. E i ai le poto mai le Atua, e i ai foi le poto o le lalolagi. Amen. O le poto la lea e tautatala ai le fanau a le Atua, e le o se poto mai le lalolagi, o le poto mai fea? Poto mai le Atua, poto mai le tatou Tama. Hallelujah, praise God. Foi mai laia o le fuaiupu e 7, ae peitai, matou te tautala atu i le poto o le Atua i le upu lilo, sa natia, na tofia e le Atua anamua anamua lava. O le, o le, o le mea lea e faaliliu mai le upu lea anamua anamua lava, ae le i faia le foafoaga. O lona uiga, o lana i ai le mea lilo na natia e le Atua, ae na te le i faia Eva ma Atamu. Ae le i fetalai le Atua let there be light, o la ua i ai le a, le mea lilo na nana e le Atua. Foi mai, foi mai, ae peitai matou te tautala atu i le poto o le Atua i le upu lilo sa natia, na tofia e le Atua anamua anamua lava, ina ia tatou manuia ai. Amen. Na faia e le Atua mo i tatou, ae le i faia Atamu ma Eva. A la ua iloa e le Atua, o la la e fanau mai, o la la i ai le upu mo oe, na natia e le Atua. Foi mai laia, o le mea na le iloa e, e se alii e tasi o lenei lalolagi, auā na latou le iloa, po ua latou le faasataroina le alii e ona le manuia. Fuaiupu e 9. Ae peitai, pei ona tusia, o mea e le i vaaia e mata, e le i lagona foi e taliga, e le i oo foi i le loto o se tagata, o mea ia ua saunia e le Atua mo i latou o e alofa ia te ia. O ai le, le, le tago o le Atua natia ma nanā ai mea nei? E mo ai? E mo oe le atalii ma le afafine o le Atua. O la i ai le tamaoaiga o le poto, o le, mala, o le, o le, o le malamalama, o le faaaliga, o la i ai le tamaoaiga lena i le Atua, na ia nanāina mo oe pe na ia tuuina mo oe. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o la e na te natia le poto mo i latou o e matatau ia te ia. O la e i ai le poto o la e natia e le Atua, e le o maua e tagata e latou te le matatau i le Atua. Ae maua la e le tagata e matau i le Atua. Amen. Fai mai la i le fuaiupu 10, A ua faaalia mai ia mea e le Atua ia te i matou e lona Agaga. O ai na faaalia mai mea lilo ia? Mea ia lilo e le o iloa i se isi mea mai le amataga o le foafoaga, e leai ma se isi na iloa le poto lea. A o ai na ia faaalia mai? Fai mai, a ua faaalia mai ia mea e le Atua ia te i matou, e lona Agaga, auā e suesue ifo le Agaga i mea uma, o mea loloto foi a le Atua. Praise God. O le Agaga Paia la, o mea loloto uma la i totonu o le Atua le Tama, o la i ai totonu na le polokalame a le Atua i lou olaga, o la i totonu na le aso na e fanau ai, ma le aso e te maliu ai, o lau, o lou valaauina o mea uma, la e natia e le Atua. E le o iloa e oe po o le a le valaauina, na o le Agaga Paia. O ai na te faailoaina mai mea lilo ia, le, le mea lilo po o le polokalame a le Atua mo lou olaga? Who? O ai na te faailoa mai? E le o Kevin. Po o se isi lava tagata. O ai? O le Agaga Paia. Amen. Na o le Agaga Paia na te faailoa mai. Fai mai laia, Po o ai foi se tagata ua iloa mea a le tagata, ua na o le agaga o le tagata o lo o i totonu ia te ia, e faapea foi ona le iloa e se tasi mea a le Atua, ua na o le agaga o le Atua. O mea lilo uma ma polokalame a le Atua, e leai se faifeau, pe i ai se se faiaoga, pe i ai se isi e na te iloa. Na o le agaga, e mafua na iloa e le faifeau ma iloa e le faiaoga, ona o la e latou te faalagolago i le Agaga Paia. O ia lea na te faailoa mai mea lilo o le a? e faa, a, mea lilo a le Atua. E i ai foi la mea lilo a le Atua e faatatau iā oe ma lou olaga. Faatatau ia te oe lona atalii fai mai o fanau a le Atua, e taitaia i latou e le agaga o le Atua. O la la i ai le mea na natia e, e tamā, amen, I, thank you Lord. E i ai le mea la e natia e le Atua, la e manao le Atua ia te au ou te fai, e, ou te le iloa la. Amen. Faafetai i le Atua, e te le o iloa lona finagalo mo oe. I lenei taimi, ua i ai le isi tagata, e na te iloa loa o ia lea la a fai le Atua e alu i Afelika e alu e, a, pe alu i Papua, a, pe alu i se nuu foi lea la e matitiva ai tagata, i na, na te i e fiu le Atua e tuli. A, ae faafetai i le Atua, tatou te le o iloa, a o le Agaga Paia na te iloa. O lea la e sau le Agaga Paia, ona tatalo lea o le Agaga Paia le finagalo lea o le Atua. Amen. Ua tatalo e le Agaga Paia le finagalo o le Atua mo Kevin, mea loloto la i totonu o le Atua, o lea ua tatalo e le Agaga Paia, he prayed it out, po o la ua, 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 ua ia foi. A o e tatalo i gagana eseese, fai mai le tala Tusi Paia, ua e tataloina mea lilo, na o le Atua la e malamalama ai. O te faaupua faapea, o lou tataloina i o le finagalo o le Atua e ala i le gagana eseese, o la ua e tago download lou future. Right? O la ua e download ina lou future, e te oo atu i ai, ua uma ona tapenaina e le a, e le Atua mea uma ia mo oe. Aisea? Ona o lea na o lea sa tataloina e le Agaga Paia lou lumanai po o mea lilo ia o le a tutupu e te le o iloa. A, o mea e te le o iloa, a o lea e tatalo e le a, e le Agaga Paia, aisea? Na o le Agaga Paia na te iloa. Praise God. Tatou toe o atu la, atonu o lea ua e maua mai ai se ata, e te malamalama atili ai i le, i le uiga o le upu le, le fuaiupu lea e talanoa ai le a, le, le Roma e 8. Fai mai le Roma e 8, fuaiupu e, e 27, fai mai, a o le suesue, let's pick up from verse 26, a, fai mai, e faapea foi le agaga ona fesoasoani mai i lo tatou vaivai, ua gata le iloa o tatou i le mea e tatau ona tatalo ai, i le a, auā tatou te le iloa mea tatou te ole atu ai ma le tusa. You don't know po o le finagalo o le Atua te lua nonofo ma Sosefina, a lea e te tatalo ia lua nonofo ma Lusi. A, e te le o iloa la, po o Lusi po o Sosefina. Oi, sorry Lusi ma Sosefina. Te le o iloa, po o Fagupau, po o, po o ai foi le igoa o le isi, a, ai foi le, oi, po o Fagupau, po o Kukama. A, ua hele le taimi foi lele la ua e fia takalokalo foi lele, fai loa le tatalo a le isi alii gaga, a, le Atua, na le faaaogaina igoa e faaigoa ai ia Kukama ma Fagupau si vaega lea mai le Atua. O le aulelei ia o Kukama, ae o lea ua uma ona ma, ona ma engage ma, ma ai foi, ma Fagupau, le Atua. Manaia Fagupau, ae ou te manao ia Kukama. Tusa o le tulaga lena o lea ua i ai. Ah, ona e, e te le o iloa, po o fea le, le finagalo o le Atua. O la e ke le o iloa. A o le Agaga Paia la, man, tatalo la le Agaga Paia mo oe. Amen. E iloa e le Agaga Paia le tagata sao lava, ona e le iloa pe faaletonuga foi amio a kukama. Ne i e manao manao iā kukama, ae afaina ai oe, ae manaia se kama o Fagupau, ona o le toaga ia o Fagupau i a tatou Bible study i po Aso Lua ma po Aso Tofi. Amen. Ua lelei ia Fagupau. Amen. A o le Agaga Paia la, e sau e tatalo mo oe, le finagalo o le Atua mo oe. Lea ua download ina lou future, faaaoga, you know, mo, mo leaga o lea ua tatou fai telefoni uma, ua tatou malamalama i le mea e tau o le download ma le upload, a. Download o se mea foi lea la i luga o le internet po o pese le YouTube na e tagofi download a ki gana faasa ae download a. Ia o ngā la e a. Tusa la o la ua download, tusa o la ua, ua e aumaia i totonu o le a. A, faapena foi la, o lou tatalo i gana eseese, ua e download ina lou future, po o la ua e tataloina le finagalo o le Atua e tapena mo oe i le lumanai. Lea la e fai mai le tala Tusi Paia, a o le suesue i le loto, ua silafia e ia le finagalo o le Agaga, auā o lo o fautua o ia mo le aupaia e tusa ma le finagalo o le Atua, according to his will. Intercede for the saint according to his will. E tusa ma le finagalo o le Atua. So o se taimi lava la e tatalo ai, o lau ua tataloina e le Agaga Paia le peleni a le Atua i lou olaga. Amen. La ua ia pray out ina le will of God for your life. Ona faatoa apalai loa la i o le fuaiupu e 28 fai mai, ua tatou iloa foi e galulue faatasi mea uma e lelei ai i latou o e ua alofa atu i le Atua. O le taimi lava e te e, e faameaalofaina ai oe ma ua e maua le tautala i gagana eseese, ua e tataloina le finagalo o le Atua mo lou olaga, ona faatoa mafai laia ona apalai le fuaiupu e 28, o mea uma lava e te alu ai, o la ua tapenaina e le Atua ina ia a? Ina ia lelei ai oe ia taunuu Lona finagalo. Le finagalo lea na tataloina e le Atua, lea na tatalo e le Agaga Paia, Lea la e manao le Atua e toe tatai ai oe, o le mea la lena e ala ai ona e alu atu e le mafai ona tatala e a foi, e, e ke alu atu e apalai atu i le galuega e le maua. A, o e mafua ona le maua, it's for you. Aisea? Na e sese le galuega na e te alu i ai. A, e, e aoga la mo oe, e sau loa apalai atu i le isi galuega, ae alu atu e maua mai sole. Māngai ua sao a sole lau faigaluega i le galuega lea. All things work together for the good of those who love the Lord. Amen. O laua, o laua galue le agaga o le Atua, ma ua faataunuuina le finagalo o le Atua mo lou olaga, aisea? Ona o lea na tatalo e le Agaga Paia. O le a avatu se faataitaiga. E leai, ua fai atu ia outou, e leai ni special a le Atua, e leai se isi e special i le Atua, e oo ia te au ou te le special, e leai lava ma se isi, na o le Burger King ma le McDonald e fai ai latou special, a. Pea la e alu foi le latou special i le taimi lenei, la e lua burger foi lele $32 matou i Niu Sila. Ia na, na o le vaega la na e fai latou special, a o le Atua, tutusa uma tatou. Ae afai la e tatalo e Kevin le finagalo o le Atua, amen. Faapea loa ua tataloina le finagalo o le Atua. I le, ia, o se, o, o se, o se tautinoga lea i, a foi, i lou nei tagata, tou te le i faalogo ia te au o ou tatau, tau, o ou tatalo i gagana eseese i luga o le tatou polokalame. Atonu na o sina taimi lava sa, sa ou tatalo i gagana eseese. Ae, e mafua ona ou le tautala i gagana eseese i luga o le tatou polokalame, Fai mai le tala a Paulo, a e tautala i gagana eseese po o la e te tatalo, fai mai ia sue ifo se isi e la e faliliu, ina ia mafai ona faamalosiau le Ekalesia. Amen. Afai ae te ua ou tatalo i gagana eseese ae leai se, se, se faaliliuina i le gagana e malamalama ai, fai mai lea o Paulo, e le o aoga la, fai mai Paulo, ia tuutuu la i lalo lou leo, fai le tagata na, tuutuu i lalo lona leo, o la e talanoa lona agaga i le Atua. Amen. E ese le mea e tau o le tautala i gagana eseese, ese le mea e tau o le a, o le perofetaane la e talanoa Tusi Paia i gagana eseese, lea e manaomia ai le mea e tau o le faaliliu. Amen. Ae fai mai Paulo, a ou tatalo, o la ua tatalo lava lou agaga i le Atua. O lou tatalo la i gagana eseese, ai ua fai mai le tala a Paulo, I pray in tongue more than you all. Fai mai ua sili lou tautala i gagana eseese nai lo o outou uma lava. O lona uiga o le tala a Paulo, a foi le taimi la e alu Paulo ia la e kiekie i lana kamela e alu i ta, i fea foi, fealuai i lana talaiga, alu i Korinito ma alu i Kalatia, o la e alu a Paulo ma tatalo i gagana eseese. A, i le taimi lena, o, o, o lona ia private life. Fai mai le tala a Paulo, a ou sau nei faapea o se ekalesia, po o le tatou Bible study. Afai ke ou sau e fai le tatou Bible study, na na uma na faitau le tusi o faliu, o si korotoe ara pasite le moku toto site na ma ma ma. I se isi o kou malamalama? No. Leai ma se isi o malamalama. E le o aoga la, e le o edify-ina ai outou. Mea lena e ala ai ona manaomia se faaliliu ina ia mafai ona faamalosia outou pe afai o se perofetane. Amen. A o le tatalo i gagana eseese, o la e tatalo ai e oe ia mo oe, o la ua tatalo mea na e fai mai Paulo, fifilemu, o na e tau, o na, o na lava e, ta, e afo, e talanoa lou agaga i le Atua, o na e talanoa oe ia i le Atua, la e te tataloina le finagalo o le Atua. Amen. O i la, i le vaega lea, o, o se tautinoga no sa ou fai atua, ia, ou te le i tatalo la i gagana eseese i luga o le tatou polokalame, a o lou lava ia private life ia maua ma si matou aiga, you know, you know, tele o taimi ma te tatalo ai, ia, e laitiiti lava se tatalo i le gagana o la e malamalama ai, a o le tele o le taimi, o le gagana eseese. O le tele o faaaliga ma mea o lea ou te iloa mai le Tusi Paia, it's all through tongue. O revelation o mea o la e tatalo e le Agaga Paia. E le o faapea la ua special se isi, no, o le finagalo lava ia o le Atua, o le pray outing o le will o le Atua i lou olaga. Talu ona ou i nei i Niu Sila, lea la a savali le 10 tausaga talu ona ou i nei i Niu Sila, ou te le i apalai, ou te le i kusia se mea ka o se kusi faigaluega, ou te le i faatumua se form o se, o se galuega, pe na ou tago tusi se tusi e apalai i se galuega. Ia, o le tele o galuega na ou maua, o galuega na tautala atu foi lele through the word of mouth, ia po o se uo, o avanoa na tatala solo mai, ae ou te le i apalai ia se galuega. Ia au la ia, o i ou te iloa ai le uiga o le fuaiupu lea. Ea, e galulue uma a mea uma mo le lelei o i latou e alofa i le Atua. Amen. E le i faapea la na atoatoa foi le faiga o loka alofa i le Atua. But I believe ia te au a ia i faamanuiaga a le Atua ma avanoa na ia tatala mai mo au, it's all through tongue. O le tautala po o le tataloina lea o le finagalo o le Atua mo lou olaga. Amen. Tele ia o mea na tuu e le Atua i lou loto, ou te le iloa pe faafefea ona faataunuu. Ae ou te fai atu ia te oe, o galuega uma na ou faigaluega ai, o mea uma lava na fai i totonu o Niu Sila, o lea foi i nei le Agaga Paia o lea e faafofoga, ou te le i apalaia se galuega, o mea uma o faamanuiaga, na maua uma mai, ou te le iloa pe faafefea na tupu. All of a sudden, ou te alu atu i i, ae maua le galuega i i, o lea vaiaso, leai se tupe, ae te i ua maua mai le galuega i i. E oo mai le taimi nei, o lea lava ta te ola i faamanuiaga a le Atua, o lea vaiaso e le a, o lo o manaomia se tupe, ae maua le galuega i lena vaiaso, o lea lava e faith lava, ua matuai ou trust ina la le finagalo o le Atua. I le taimi lenei, o lea lava la ta te ola ai i le vaega lena. A, leila o lea ou te talanoa atu i luga o le mataupu, o lea foi ou te inu ai. Ae a ou inu lava la na o au ae a le toatele o tatou, would be really nice to share that blessings. Le faamanuiaga a le Atua, le papatisoga a le Agaga o le Atua. Amen. Hallelujah. E ese le tāua ona o oe o le atalii ma le afafine o le Atua, na e sau i le lalolagi, ma ou sau e faataunuu le finagalo o le Atua. His will. Amen. Tāvavae mai oe i nisi vaega ma nisi lava vaega, ae aua ne i galo ia te oe lou ola faaleagaga e sili ona tāua, ona o oe o le malumalu o le Atua, e fia tatalo le Agaga o le Atua i totonu ia te oe. E ala ona ou fia talanoa i lenei mataupu, ona o lou naunau ina ia mafai ona tatou maua uma le vaega lea o lo o talanoa mai ai le Agaga o le Atua mo i tatou, Lana fanau. Amen. Lana fanau. Tatou le fanau a le Atua. Praise God. I lenei afiafi. Amen. Tatou taimi. Ou te faafetaia le Agaga o le Atua, ia, ma lana toe faamanatu mai iā oe ma au. O ai oe? Amen. Toe faamanatu mai e le Agaga o le Atua i tatou uma ma lona finagalo, ina ia mafai ona o tatou tataloina le finagalo o le Atua, ia ae tuu nisi tatalo. Amen. Tuu nisi tatalo a se kele, ae tatalo oe i le finagalo o le Atua mo lou ola ma lou soifua. Amen. A kū mai le FAST, pe kū mai le HRPP e taitaia le tatou Malo, e totogi lava e oe lau ia loan. Right? Ioe, totogi foi e oe le pili o lau fanau. A, e le totogia e le auvaega na. Mea lena, alu oe e tatalo le finagalo o le Atua mo lou olaga mo lenei taimi. Amen. Pray out the will of God. Ae tatalo i le Atua, ia faia lona finagalo, filifili mai se tagata ia po o se vaega foi latou te faataunuu. Ae aua te taumafai tatalo kukasi lava, le Atua, ke manao i lau Vaega Faaupufai, ia kū mai lau Vaega Faaupufai, ia kū mai lau Vaega Faaupufai. Faafefea la ae tu mai le tou Vaega Faaupufai ae omai leaga ai le tatou atunuu? Right? A o tatou tataloina le finagalo o le Atua, e le o taumafai le Atua e sue le tali. E le o taumafai le Atua e sue le tali, oi. E le o faapea ua nofo le Atua i luga nofoa fai mai, oi, o la ua 26 le FAST, 26 le HRPP, lea la ua ou le iloa po o le a le mea o le a fai. E le o valuvalua le ulu o le Atua, matuai confuse lava le Atua po o ai le faigamalo. No, o la ua iloa e le Atua le faigamalo e tu mai. Amen. Ua leva ona ia iloa o la e, e, e a foi, a ia o tatou tatalo ia faataunuu lona finagalo. O ai lava ua ia filifilia, e sili atu lenā, nai lo le a, nai lo lou tatalo. Ua outou manatua e tali le Atua i tatalo a tagata. E mafai ona e tatalo i lau Vaega Faaupufai, e mafai ona tu mai, ae e le o le finagalo lenā o le Atua. Right? Avatu se tala faataitai. Ua outou iloa le tamaloa Isaraelu, le tupu Isaraelu lea na tuu e maliu, e sa tuu e oti. Ae, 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 ae sau tatalo i le Atua e toe faaopoopo ona tausaga e 15. A, ua sau koe tagi i le Atua e koe, e koe faaopoopo ona tausaga. A, o la ua fai ai le Atua o le, la ua oo mai le taimi e oti ai, ae sau le tupu lea koe tatalo i luma o le Atua, le Atua, koe faaopoopo nisi o tausaga. Na tali la i ai le Atua, na faaopoopo ai e le Atua le isi 15 tausaga. I totonu o le 15 tausaga lenā, na fanau mai ai isi tupu pito i sili na leaga o Isaraelu. Aisea? Le a mea na ala ai na, ona, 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 ona tuu e le Atua e, e ola pea i le isi 15 tausaga? La sa tali ai le Atua i le mea la na manao atu ai. Sa lelei la mo Isaraelu? No. Ae ana fai le finagalo o le Atua o fai mai loa le Atua e oti, oti. Ia, manu e a? Manu e le oo Isaraelu foi i se leaga lea, na, lea, lea sa leaga ai. Tou vaai la i ai, faapena foi la le vaega lea ta, a o tatou tatalo, tatalo le finagalo o le Atua. Aua e te tataloina le Vaega Faaupufai i ku ma le Vaega Faaupufai lena e te tatalo malosi ai. Ae a? Afaina atoa ai tatou. Amen. A ia tatou tatalo, ia faia le finagalo o le Atua. Ata la ia, si fai ma aka. Amen. Fai ma aka. Ua e tutū mai a, ia ae totogi ae oe si au loan, ia, ma faaaoga si au fanau. Right? Amen. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. O le a ou tatalo lenei afiafi ia faamanuia le Atua i lou loto, ae ala ona ou toe faamanatu ia te oe, o oe o le malumalu o le Atua e tatalo ai le Agaga Paia, aua e te faaleagaina lona malumalu tatalo. E ala i a, fai mai Iesu e le o mea e alu totonu, a o a, mea e sau i fafo. Amen. Faamanuia le Atua ia te outou i lenei foi afiafi. Le Atua o le matou Tama, faafetai i lau upu. Toe faamanatu o ai i matou, o matou o fanau o atalii ma afafine o le Atua, ua uma ona vavae eseina i matou, ua e valaauina i matou na e iloa i matou mai le amataga o lou finagalo i o matou faataunuu. Tama, matou te le i omai e faataunuu se manaoga o lenei lalolagi ma ona tuuinanauga, ae na o matou omai i le lalolagi lenei ua e tofia i matou, ua e vava, ua e valaauina ma ua e vavae eseina i matou, ina ia o matou faataunuu lou finagalo, Tama. Tatalo, Tama, i le Agaga Paia, i latou uma ua uma ona e papatisoina i lou Agaga, se i toe faamanatu i ai, Tama, le tataloina o lou finagalo, ina ia mafai ona faia lou finagalo i lenei lalolagi, ma ia oo mai lou Malo, Tama, ma faataunuuina lou finagalo, Tama, e tusa, Tama, ma le mea e faamalieina ai lau afio. Tama, matou te faafetaia lou Agaga ma le fesoasoani mai o lo o aoao, aoai ma faatonu mai i matou i mea tonu uma, ona o le Suafa o Iesu Keriso. Lena le matou tatalo, Tama, ona o lou Suafa Iesu ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia! Viia le Atua Samoa, faafetai i le Atua lenei afiafi i lana taitaiga, ia ma lana toe faamanatu, aua ne i galo o ai oe. Amen. O oe o le atalii ma le afafine o le Atua, na e sau i le lalolagi lenei e faataunuu lona finagalo. Faamanuia le Atua ia te outou. Taimi nei o Kevin Ruiva lenei, alofa tele mo outou. Faasoifua ia.